Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Hyundai'a i30. I to i30 N-Line, który wygląda niemal tak samo dobrze jak prawdziwe N. No wiecie, prawdziwe N to, które ma 280 koni i brzmi super fajnie głośno. Ach, ależ to gada. Niestety zwykłe i30 N-Line aż tak dobrze nie gada, ale też ma prawdziwy wydech. I w tym pakiecie wygląda naprawdę bardzo ładnie i ma sporo takiego sportowego pazura. Ma na przykład ładny spoiler, ładne felgi i tak jak mówiłem, prawdziwy, ładny wydech. Nowy wzór świateł też jest świetny i mocno odmładza auto. Jedynie szkoda tej atrapy dyfuzora, moim zdaniem, jest niepotrzebna. W zderzakach z przodu są zarówno prawdziwe przeloty powietrza, jak i atrapy. Ale ogólnie uważam, że i30, zwłaszcza w N-Line, wygląda naprawdę dobrze. Dobrze, jak na dość już starą konstrukcję, bo obecna, trzecia generacja i30 jest na rynku od 2016 roku, czyli już 7 lat. W tym czasie auto przeszło 2 faceliftingi, które tak naprawdę ukryły niemal wszystkie zmarszczki. Chociaż 7 lat w dzisiejszej motoryzacji to sporo i tak naprawdę lada moment powinna pojawić się nowa 4. generacja. Ale niestety losy nowej generacji i30 są jeszcze nieznane. Jedni mówią, że jej nie będzie wcale, inni mówią, że będzie, ale nie na rynki europejskie i tak dalej. Ale to wszystko jeszcze plotki, a ja jeszcze nie prowadzę portalu plotkarskiego, więc skupmy się na faktach. i30 to kompakt o wymiarach 4340 mm długości, 1795 szerokości oraz 1455 mm wysokości. Rozstaw osi to 2650 mm. I tu od razu dodam, że odmiana N-Line nie jest obniżona w stosunku do zwykłej wersji. Mamy więc też taki sam bagażnik, którego pojemność wynosi 395 lub 357 litrów. I ja mam tę mniejszą wartość, ponieważ auto ma miękką hybrydę 48V i jak zdejmiemy podłogę, to poza małym schowkiem znajdziemy właśnie dodatkową elektronikę, która zabiera nam pojemność, ale daje nam niższe zużycie spalania. W kufrze znalazłem też 2 haczyki na zakupy i gniazdo pod zapalniczkę. A bagażnik można powiększyć poprzez położenie tylnej kanapy. Niestety podłoga nie będzie wtedy idealnie płaska. Wskakujemy więc na tył. Ja mam 186 cm wzrostu i bez problemu się mieszczę. Zarówno na nogi, jak i na głowę mam kilka centymetrów wolnej przestrzeni. Szkoda tylko, że jedyne udogodnienie to podłokietnik, bo nie ma ani nawiewów, ani złącz na tył. No dobra, są jeszcze gazetowniki, które co ciekawe nie występują w najtańszej odmianie. Wskakujemy do przodu. Tutaj odmiana N-Line nie może mieć elektrycznych foteli, są tylko manualne. I są to też nieco inne stołki z lepszym trzymaniem bocznym. Naprawdę wygodny fotel i łatwo przyjąć wygodną pozycję. Kierownica też jest oczywiście regulowana manualnie. W takim razie pora na deskę rozdzielczą. Tutaj również w N-Line jest parę zmian, ale są to zmiany jedynie stylistyczne, czyli emblematy, czerwone nici czy sportowe pedały. Deska jest ładna, prosta i przyjazna użytkownikowi. Wszystkie najważniejsze funkcje mają fizyczne przyciski, czyli zarówno audio, jak i klimatyzacja. Tak powinno być. Jedyne dotykowe przyciski to te pod ekranem, no i oczywiście sam ekran od multimediów też jest dotykowy. System działa sprawnie i ma naprawdę małe opóźnienia. Obsługa jest też dość prosta. Mały minus to brak bezprzewodowej łączności Android Auto i Apple CarPlay. To, co bym może też poprawił, to ekran lekko pochylił w stronę kierowcy. Aha, i to jest większy ekran. Podstawowy Hyundai i30 ma dużo mniejszy ekran. To, co mi się też na pewno nie podoba w kabinie, to zegary, które są wpół cyfrowe, a wpół analogowe. Jak nie jestem fanem w pełni cyfrowych zegarów, tak wolałbym już w pełni cyfrowe niż takie pół na pół. Moim zdaniem wygląda to źle. Na szczęście zegary działają bardzo szybko i szybko zmieniają się motywy, a raczej kolory. Aha, i tu podobnie jak z ekranem, w podstawowej wersji mamy zwykłe analogowe zegary. I moim zdaniem są ładniejsze niż te. Pora więc na materiały.
Plastiki, jak słyszeliście i widzieliście, są bardzo przeciętnej jakości, ale prawie nic nie skrzypi i nie ma piano black. Za to plus. Niestety, minusem jest chociażby kluczyk, z którego schodzi materiał i sam kluczyk wygląda jak miał z 20 lat. To jest do poprawy. W takim razie pora na schowki, a potem zaglądamy pod maskę. A pod maską w i30 do wyboru już jest tylko jeden z dwóch silników. Albo 3-cylindrowe benzynowe 1.0 turbo o mocy 120 koni, albo 4-cylindrowe benzynowe turbo 1.5 o mocy 160 koni. Niestety w ofercie nie ma już silników wolnossących, tak samo jak nie ma już diesla. I ja oczywiście do testu wziąłem ten drugi silnik, czyli 160-konny, który występuje z manualem lub automatem. I ja wybrałem wersję z 7-biegowym, dwusprzęgłowym automatem. I tak jak mówiłem wcześniej, jest tutaj miękka hybryda, bo każdy silnik 1.5 ma już miękką hybrydę. Mamy więc 160 koni, automat oraz napęd naprzód, a to powinno nam dać pierwszą setkę w czasie 8,6 sekundy. Co ciekawe, producent podaje, że manual powinien być o 0,2 sekundy szybszy niż ta dwusprzęgłówka. Dziwne. No nic, pora więc sprawdzić automat. Wynik to właśnie 8,4 sekundy, czyli wystarczający wynik jak na takie auto. Elastyczność też jest w miarę dobra. Co ciekawe, ta odmiana z miękką hybrydą potrafi rozpiąć nam bieg, zgasić silnik i wejść w tryb żeglowania podczas jazdy. Dzięki temu mamy jeszcze mniejsze zużycie paliwa. I chyba faktycznie to działa, bo w mieście miałem wyniki poniżej 7 litrów. Na trasie przy 120 jest około 6 litrów, a przy 140 dobijamy do 7. Jadąc ciągle 90 km na godzinę, zszedłem poniżej 5 litrów. Dokładnie miałem 4,6 litra. Czyli bardzo ładne wyniki jak na taką moc i osiągi. Bak paliwa ma 50 litrów. Na początku pokazałem, jak brzmi odmiana N, ale muszę przyznać, że N-Line też coś tam lekko brzmi. No posłuchajcie sami. Trzeba się mocno wsłuchać, ale coś tam przyjemnie brzmi. I naprawdę przyjemnie jeździ. Jest dość sztywno, fajnie pokonuje zakręty, a przy tym nieźle też wybiera nierówności. W ogóle kilka tygodni później jeździłem fastbackiem i30 N-Line i tam miałem wrażenie, że zawieszenie jest nieco inaczej zestrojone niż w hatchbacku. Fastback nieco bardziej statecznie i komfortowo się prowadził, a hatchback był nieco bardziej sztywny i taki pewniejszy. Ciekawostką jest fakt, że auto wciąż ma zwykły ręczny, sportowo. Pora więc na cennik. Podstawowy Hyundai i30 z silnikiem 1.0 3-cylindrowym turbo, 120 koni i manualem kosztuje 95 500 zł. Dopłata do automatu to 7,5 tysiąca zł. Wersja 1.5 z manualem 160 koni kosztuje 104 300 zł. Jak chcemy mieć natomiast automat na wersji 1.5 160 koni, to musimy wyłożyć minimum 124 tysiące zł i mamy wtedy drugi poziom wyposażenia Smart. Testowana wersja N-Line z automatem kosztuje w podstawie 129 500 zł.
Hyundai i30 N-Line jest na rynku już od 7 lat, ale kolejne faceliftingi i zwłaszcza odmiana N-Line dobrze to ukrywają. Auto dobrze się trzyma, chociaż czasami widać lekkie zmarszczki, jak na przykład materiały czy te dziwne pół na pół zegary. Mimo wszystko uważam, że to solidna propozycja, naprawdę bez większych wad, bardzo dobre auto na co dzień. Cześć!